Упчыхьэ шӏу, Сусан. Тхьашъуегъэпсэу, шъукъакӏох. Тытӏысын тыфита? Шъутӏысын адэ шъущытына? Сэрэп ар. О джы озэщын Сусан. Сэзэщмэ сызэщыпэ сежъугъэунба? Зэщыпэ тегъэу тыкъекӏокӏырэп тэ. Ар кӏэлэ ӏэнатӏэба, хьап? Арын фае. Тотам! Пшъэшъэ хьакӏэ! Зэфэдэ ныбджэгъуитӏу тӏысмэ зэфыряӏэрэ ӏоф къыбдытиӏэу уадэжь тыкъэкӏуагъ. Ар сыд ӏофа? ӏофы сэӏокӏэ колхоз ӏофы къызшӏомыгъэшӏ. Джаущтэу сэмэркъэукӏэ аублэмэ, шъыпкъэныгъэкӏэ аухыжьэу шӏулъэгъуныгъэм ылъэныкъокӏэ гъэзэгъэ ӏоф. Арышъы, сызылъытэрэ слъытэжьын тӏо. Псынжъым тыхэмыщэу, гъогу гъушъэкӏэ мы ӏофым тыхэпщыжьын плъэкӏыщтмэ, къытаӏу. Сиакъыл къыубыты сишӏуагъэ шъокӏыщтмэ, сыхьазыр. Уапашъхьэ ис лӏым ыцӏэр Хьапакъ. Ӏулъхьэ тӏу зэфэтшӏэу. Сянэ къылъфыгъэм нахьышӏу слъэгъурэр мыры. Апэрэ нэплъэгъур къызэрэуидзыгъэм тетэу, пкъынэ-лынэу иӏэр зэкӏэ зэлъиубытэу, шӏулъэгъуныгъэшхо къышъхьащыуагъ. Къышъхьащыуагъ. Зы пчэгъу кӏисэмэ, унагъо къыуишӏэнкӏэ къыпщыгугъэу, ышъхьэ урипэсэу ыпсэ ухигъахь, псэогъу шъхьэгъусэкӏэ уигъотымэ шӏоигъо. Мы пчыхьэ утэджмэ, узэрищэн фэдиз шӏулъэгъуныгъэ къыпфишӏыгъэшъы, къыздэкӏомэ, удэкӏошъу. Мы адыгабзэр Хьапакъ цэр ӏуеуты. Къыздэкӏомэ, удэкӏо. Сусан! Джы узхэхьажьыгъэр тшӏэрэп, хьакӏэ. Тынэ зэтемылъыр рапшӏэу шӏу тызэрэлъэгъун тлъэкӏына? Узлъэгъугъэ шӏу умылъэгъужьынэу фитэп, Сусан. Ащкӏэ къапӏомэ пшӏоигъор, Сусан. Зи арэп, кӏо нахьыбэрэ тызэрэлъэгъумэ нахь нэӏуасэ тызэфэхъун сэӏо. Мыр егъашӏэм уапашъхьэ исыгъэкӏи зэрэ Хьапакъэу къэнэжьыщт. Хэкӏыни хэхъони щыӏэп, Сусан. Ай сыришыхьат, ащкӏэ сэгъэтих. Кӏо аущтэу оӏомэ ащыгъум сыдакӏо пакӏопышъ, сыдэчъэнба. Арэу псынкӏэу сыпӏэкӏэлъэгъуагъ. Себгъэзыгъэшъы сэӏо нахь, мыр шӏу Псынэшъоп, псыӏащэп. Сыда шӏу сызкӏэмылъэгъущтыр? Ары шъхьаем ащ лъыпытэу шӏу услъэгъуна? Сыплъэгъупӏэм ары шӏу сызэплъэгъун фэдизрэ уахътэу ыпашъхьэ сис. Сыда узыдэгъэщхы? Ау тэпэмыхьэу къытэплъэ. Хьау, хьау, мы чылэшхом анахьэу дэсмэ апашъхьэ сэ. Э, Сусан! Мы ӏофыр узэгупшысэн фэдиз ӏофы икъурэпи. Тэри уремрэ тесэшъэ, чӏыпӏэ ӏаджми джы тяолӏэн фай. Ащ нахь ӏофхэр шъуиӏэмэ, хьаджык, аужы шъуихьэба? Тэ тшӏэщт ӏофэп. Мыдэ а тызэрэупчӏэм иджэуап къытэт. Адэ дэгъуба, шъузыфэе шъыпкъэр къашъуӏо. Икӏэрыкӏэу къесэрэгъэжьэжьа? Укъыздэкӏощта, укъыздэмыкӏощта? Шӏу усымылъэгъоу сыбдэкӏона? Къысфэгъэгъу, Сусан. Хьэпапэ шӏу слъэгъоп ыӏокӏэ хэты ышӏошъ хъун. Хьэпапэ шӏу умылъэгъущтмэ хэта мы шӏу плъэгъунэу мы чылэм дэсыр? Арэп, зыгорэ шӏу слъэгъугъахэу сиӏоф ухыгъахэми пшӏэрэп ныӏа? Сэ шӏу плъэгъум сынахь дэя сэ? Сыда зэрэплъэгъурэр сэ сызкӏэмылъэгъущтыр? Тхьэ зэуагъэ сэры нахь нэбгыритӏу таущтэу шӏу зэдэслъэгъущт? Хьэпапэ нахь шӏу умылъэгъопа? Чебурекым. Арэп. Сэ шӏу сызылъэгъу сэщ нахь дэгъоу шъошӏа шъо? Шъуешъогъай шъукъэкӏуагъэшъ, шъо шъуимэжь акъылыр сэ сэжъугъэгъотыжьынэу сауж шъукъихьагъ. Лъытэныгъэ горэ сфэпшӏыщтыгъэ моущтэу садэжь шъукъэкӏония? Етӏани сфэдиз ӏоу уфаеми арэу сыбзылъфыгъ. Укӏытэ горэ сыхэжъугъэлъба? Тиадыгагъэ дэхагъэм тыгъэмэ цӏыкӏуа? Тилӏыгъэ уакӏэлинэп. Некӏо, тызщамылъытэрэ чӏыпӏэ тисэу тихабзэ пытэ. Некӏо. Некӏо, Хьэпап Ибрахьимович. Ау мэхъу пӏоу умышӏэу, цӏыкӏуа, ӏоф зыфэпхьыжьэу. Узэрихьылӏэгъэ лӏымэ шъхьакӏо зэрамыгъэӏорэр нафэ фэтшӏыщт, цӏыкӏуа. Сыпсэу, тисэмэ унагъо хъущт, джы къыпщыгугъэу шъхьэм урипэсэу псэу тигъадэу псэу шъхьэгъусэ джы уигъот.